Labele hanoin de'it loron ne'e hotu ohin. Ohin ami atende, aban atende, to'o Janeiru ba oin ami atende nafatin ita-boot sira to'o rezolve problema hotu. Agora ida seluk. Ita-boot sira ne'ebé agora daudaun foin atu simu pensaun fulan ida-ne'e. Ita-boot sira-nia deskontu kontribui ba fundu veteranus ninian mós hahú kedas agora ona. Ida 30 dólar hanesan baibain ita-boot sira rona, agora banku ida iha tiha ona. Ita-boot sira tenke pertense hotu. Tanba ne'e regra kria tiha ona. Kombatente ida ne'ebé simu osan, nia tenke kontribui ba futuru ninia jerasaun nian. Labele ohin aban hotu ona. Ne'ebé ida-ne'e mak informasaun atu fó hela ba ita-boot sira. Ka Tanba iha relasaun ho kontribuisaun ne'e mak inan-aman sira agora hahú foti ne'e, ne'e bá kedas husi baze de dadus para fotografia ami foti kedas. Ami foti kedas. Para aban-bainrua hodi entrega kartaun ne'e ba ita-boot sira. Ne'ebé ha'u hanoin informasaun ida-ne'e de'it mak ha'u bele fó hela ba inan-aman sira. Deskulpa barak, ita demora tiha uitoan, tanba oras ne'e tuku 8 mós liu tiha uitoan ona, tanba ho situasaun hanesan ne'e, oras ne'e imi hanehan buat sira ba vidru de'it, kasian. Ha'u fiar katak imi veteranu sira la halo ida-ne'e, tanba imi fiar katak imi dixiplina maka'as. Maibé siapa tahu, malu kita nervozu karik. Ne'e ka? Ne'ebé ha'u hanoin liafuan mak ne'e de'it, ba inan-aman sira hotu, hotu-hotu orsida tenke liu hosi ne'ebá para la'o tuir jalur tama ba baze de dadus, sai hosi ne'e, ida-idak namkari ba banku ne'ebé mak imi-nia konta bankária iha ba. La'ós iha ne'e de'it, balu iha BNU, balu iha BRI, balu iha Mandiri, imi iha ne'e dokumentu loos hotu ona, sira tiri karimbu hotu ona, imi simu, sira ne'ebé iha ne'e ba forma iha ne'e, sira ne'ebé iha banku seluk-seluk, ida-idak sai ona ba banku ne'e para hodi bá foti nia osan. Bele ka lae? Obrigadu barak, bondia ba ita-boot sira hotu. Di'ak maluk sira, hanesan ita-boot sira akompaña, ida-ne'e maka situasaun dadeer ne'e iha edifísiu Ministériu Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál iha ne'ebé, hanesan ita hotu akompaña liubá, antes ne'e ministru deklara ona katak iha loron 15 sei halo pagamentu ba iha kombatente sira ne'ebé maka rejistu iha tinan 2009 nune'e, ohin maka loron ne'ebé atu halo pagamentu, maka desde horibainhira to'o momentu ida-ne'e, veteranus, kombatentes rihun ba rihun maka konsentra hamutuk iha edifísiu CCLN Comoro, hodi bele hetan sira-nia direitu ba iha pensaun nian. Di'ak maluk sira, hanesan ita-boot sira akompaña, ida-ne'e maka situasaun atuál dadeer ne'e iha edifísiu Ministru Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál iha ne'ebé kombatentes sira husi munisípiu 12 konsentra hotu iha edifísiu Ministru Asuntu Kombatentes Libertasaun Comoro hodi bele hetan sira-nia direitu ba pensaun. Nafatin lori ita-boot sira hodi Ami la ministru, ministru ente la pai ne'e. Nia laran la ui husu ne'e, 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 aquilo tá, vale. Tama took se took kamera, man. Di'ak maluk sira nafatin akompaña tanba ami sei iha ne'ebé? Tanba, tanba ministru. Di'ak maluk. Oke, oke, oke. Bisa, bisa. Di'ak maluk sira, hanesan ita-boot sira akompaña, kuaze ema rihun ba rihun husi munisípiu 12, inklui Rejiaun Administrativa Oekusi Ambeno, konsentra hamutuk iha edifísiu Ministru Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál hodi bele hetan sira-nia direitu. Maluk sira, ita-boot sira akompaña ida-ne'e mak situasaun jerál. Ya, ami diretamente tenta buka ministru para konfirma took ba pozisaun ba iha asuntu ida-ne'e. Espasu la iha atu buka ne'e. Nah, ya. Ami ne'e ema nonton 600 resin ne'e, taka agora mate ne'e. Loke, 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 loke. Esplikasaun ne'e, esplikasaun sobre o news, sorry.